Hello family members, aji bi welcome back kuri ase. To aji laga content to hoile moi bhalke content banabole koshish kuribo aro pabo na napabo. Aji laga content to hoile etu bamboo, bamboo bitor te puk ekta thake na, puka kuri na, to etu bisaribole jai ase. To etu napaile bi paile bi moi last tak dikhai dibo koi na etu moi la family members ke etu janai dia ase. Etu bamboo shoot ase aro etu toh hoile ki thakibo? Sorry. Etu ase bamboo, etu bamboo bitor te thaka na, etu puk ase aro etu toh kol phul, etu ke thali kena etu ekta chutney hobo aro etu bamboo shoot alag, etu ekta sabji, etu ekta sabji. Ena banai na mukbang kuribole ase de, mukbang kurina dikhai dibo. Aji bi mukbang banai ase to aji laga sabji toh hoile etu chutney toh hoile etu toh puk ase, etu toh hoile bamboo bitor te thaka laga puk ase aro etu bi bamboo bitor te thaka laga chutney puk bi ase. To etu laga chutney ase aro etu toh bamboo shoot ase. Pura organic he ase. Aro chol toh etu chutney laga chol ase. To khabole moi olop short para bana kuribo. Start de. Shuru kuribo. Chutney toh bishi bhal ase. Simple para ase, sabji toh hoile. Bishi taste ase. Bhat toh hoile simple para ena kha bhal ase. Sob bishi items thaka bi ek kisim te toh khatam kuribo napare. Ai, ako. Taste toh nokobi. Ajikali toh moi toh jungle khan te bi naja hoa para toh moi jungle te bera toh hoile moi nadikhai. Mukbang hi dikhai ase. Hoile bi moi ekbar toh hoile jungle te berai kena bi moi dikhabo bhabna ase. Etu chutney toh hoile bamboo shoot sukai na rakha aro kol laga phul dhali kena paka laga ase. Chutney khan toh hoile enika jungle laga na bisari na kha. Etu sabse best ase de. Bishi taste ase. Sabji toh hoile simple para hoile bi bishi taste thakise. Aji laga sabji toh. Kile sob jungle laga hobo para na organic. Thik pra khai dise aro morom kurina moi la channel te, moi la channel toh hoile chutu channel ase, itya tak dangor hua nai, toh etu dangor kuri dibo toh, etu dangor kuri dibole toh hoile moi la viewers khan, apna khan ase, toh morom kurina moi laga video toh hoile bhat khai nohoi na moi ki vlogs kuribo nohoile mukbang kurile bi morom pra moi la video toh hoile skip nakurina last tak sai dibi koi kena etu ekta janai ase. Aro subscribe nakurina thaka khan pra bi morom kurina subscribe kuri dibi koina etu ekta. Aro share, likes, comments etu toh hoile kineka hoile bi kuri dibi koina moi la viewers khan ke etu janai di ase. Thank you.